Lamentation de Jérémie chapitre 2. Et quoi? Le Seigneur dans sa colère a couvert de nuages la fille de Sion. Il a précipité du ciel sur la terre la magnificence d'Israël. Il ne s'est pas souvenu de son marchepied au jour de sa colère. Le Seigneur a détruit sans pitié toutes les demeures de Jacob. Il a, dans sa fureur, renversé les forteresses de la fille de Juda. Il les a fait rouler à terre. Il a profané le royaume et ses chefs. Il a, dans son ardente colère, abattu toute la force d'Israël. Il a retiré sa droite en présence de l'ennemi, il a allumé dans Jacob des flammes de feu qui dévorent de tous côtés. Il a tendu son arc comme un ennemi, sa droite s'est dressée comme celle d'un assaillant. Il a fait périr tous ceux qui plaisaient au regard. Il a répandu sa fureur comme un feu sur la tente de la fille de Sion. Le Seigneur a été comme un ennemi. Il a dévoré Israël, il a dévoré tous ses palais. Il a détruit ses forteresses, il a rempli la fille de Juda de plaintes et de gémissements. Il a dévasté sa tente comme un jardin. Il a détruit le lieu de son assemblée. L'Éternel a fait oublier en Sion les fêtes et le sabbat. Et dans sa violente colère, il a rejeté le roi et le sacrificateur. C'est vrai, Seigneur mon Dieu, tu ne fais point d'acception de personne. Tu es souverain et tu es juste. Amen. Le Seigneur a dédaigné son autel, repoussé son sanctuaire. Il a livré entre les mains de l'ennemi les murs des palais de Sion. Les cris ont retenti dans la maison de l'Éternel, comme en un jour de fête. L'Éternel avait résolu de détruire les murs de la fille de Sion. Il a tendu le cordeau, il n'a pas retiré sa main sans les avoir anéantis. Il a plongé dans le deuil remparts et murailles qui n'offrent plus ensemble qu'une triste ruine. Ses portes sont enfoncées dans la terre. Il en a détruit, rompu les barres. Son roi et ses chefs sont parmi les nations. Il n'y a plus de loi. Même les prophètes ne reçoivent aucune vision de l'Éternel. C'est vrai, Seigneur, cette sécheresse spirituelle est à cause du péché, de l'égarement, du mensonge. À combien on ne se moque pas de Dieu? C'est vrai, Seigneur mon Dieu, pour recevoir aussi, Seigneur mon Dieu, les dons de l'Esprit, il faut aussi faire ce qui est agréable. Amen. Les anciens de la fille de Sion sont assis à terre, ils sont muets, ils ont couvert leur tête de poussière, ils se sont revêtus de sacs. La Vierge de Jérusalem laisse retomber leur tête vers la terre. Mes yeux se consument dans les larmes, mes entrailles bouillonnent, ma bile se répand sur la terre à cause du désastre de la fille de mon peuple, des enfants et des nourrissons en défaillance dans les rues de la ville. Ils disaient à leur mère, où y a-t-il du blé et du vin? Ils tombaient comme des blessés dans les rues de la ville. Ils rendaient l'âme sur le sein de leur mère. Que dois-je te dire? À quoi te comparer, fille de Jérusalem? Qui trouvait de semblable à toi, et quelle consolation te donner, Vierge, fille de Sion, car ta plaie est grande, comme la mer, qui pourra te guérir? Tes prophètes ont eu pour toi des visions vaines et fausses. Ils n'ont pas mis à nu ton iniquité, afin de détourner de toi la captivité. Ils t'ont donné des oracles mensongers et trompeurs. On voit, Seigneur, la flatterie qui se cache derrière ces faux prophètes, Seigneur mon Dieu. Plutôt, Seigneur mon Dieu, que d'annoncer la repentance, Seigneur, et de décrire effectivement le péché lorsqu'il est là, afin d'amener à la repentance, c'est vrai, Seigneur mon Dieu. Il y a eu la flatterie et le mensonge. Garde-nous de ces choses-là, Seigneur mon Dieu, qui ne sont que vanité, néant, et qui n'apportent pas la consolation réelle et la guérison spirituelle. Tous les passants battent des mains sur toi, ils sifflent, ils secouent la tête contre la fille de Jérusalem. Est-ce là cette ville qu'on appelait une beauté parfaite, la joie de toute la terre? Tous tes ennemis ouvrent la bouche contre toi, ils sifflent, ils grincent des dents, ils disent « Nous l'avons englouti ». C'est bien le jour que nous attendions, nous l'avons atteint, nous le voyons. L'Éternel a exécuté ce qu'il avait résolu, il a accompli la parole qu'il avait dès longtemps arrêtée. Il a détruit sans pitié, il a fait de toi la joie de l'ennemi, il a relevé la force de tes oppresseurs. Leur cœur crie vers le Seigneur, mur de la fille de Sion, répand jour et nuit de torrents de larmes. Ne te donne aucun relâche, que ton œil n'ait point de repos. Lève-toi, pousse des gémissements à l'entrée des veilles de la nuit, répands ton cœur comme de l'eau en présence du Seigneur. Lève tes mains vers lui pour la vie de tes enfants, qui meurent de faim au coin de tes rues. Vois, Éternel, regarde qui tu as ainsi traité. Fallait-il que des femmes dévorassent le fruit de leurs entrailles, les petits enfants objets de leur tendresse? Que sacrificateurs et prophètes fussent massacrés dans le sanctuaire du Seigneur. Les enfants et des vieillards sont couchés par terre dans les rues. Mes vierges et mes jeunes hommes sont tombés par l'épée. Tu as tué au jour de ta colère, tu as égorgé sans pitié. Tu as appelé de toutes parts sur moi l'épouvante comme un jour de fête.
Au jour de la colère de l'Éternel, il n'y a eu ni réchappé ni survivant. Ceux que j'avais soignés et élevés, mon ennemi les a consumés. C'est vrai, Seigneur mon Dieu, le diable, est-il écrit dans ta parole, ne vient que pour 3 choses, voler, tuer, détruire. Et il ne fera que cela, tant qu'il n'y aura pas, Seigneur mon Dieu, effectivement, la paix avec toi. C'est vrai, Seigneur mon Dieu, c'est en Jésus-Christ que nous avons la paix et le pardon des péchés, Seigneur mon Dieu, stoppant l'action du diable dans nos vies, Seigneur mon Dieu, le vol, la destruction et la mort, Seigneur mon Dieu. Que ton nom soit béni, Seigneur, c'est en Jésus-Christ que nous avons la résurrection, la consolation, la guérison. Que ton nom soit béni, Seigneur, dans le nom de Jésus. Nous nous rappelons aussi, Seigneur mon Dieu, eh bien, qu'à la croix, Seigneur Jésus, c'est toi qui as porté, Seigneur, toutes nos malédictions, toutes nos maladies, toute notre iniquité, tous nos péchés, toi qui n'avais rien fait de mal, Seigneur, afin que nous fussions pardonnés. Maintenant que nous avons reçu ce sacrifice-là, pour tous ceux à qui l'ont reçu, Seigneur, et qui a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, permets-nous par ta grâce de demeurer dans le chemin de la sanctification, sans lequel nul ne verra le Seigneur. Au nom de Jésus. Amen.